Atongeria kathumba bari uria wari MCA wa wandi ya Nkwene Nick Mburugu na indi ni bauritie na kuumira na wirune na kuuga ni bakwata mbaru muriri wa giti kia mubunge wa ekuru kaunti-ini ya Meru Felicity Kiruthi Biriri. Bakiaria na indi baugite kinya muntu atibatire gwikira mantu jati urongo kumuthukiria riitwa, bakiongela na kuuga uria wina thina na musiasa kinya uriku na wina ukuyu bwa kwana no ethire kinya aita koti. Ebura tutarirwe ni mwandiki wetu wa ndeto Muthuri Muriuki, atongeria baa ni bauritie Biriri nindi utumira njira cia kinende atonya kenda kuthangikira Amiru. Itigire ntuku inkai aki nikenda tukinya kithuranone, no u siasa cithie na mbere ikigwata mwanki. Kagita gaka ikundi mwanya mwanya bikiciathura na kwithwa bakigwata mbaru anasiasa. Muthenya wa narua, Kiruthi Biriri akiromba giti kia mwekuru ndene kaunti ya Meru, ki kiondo kiao gia kura kiongerekete nyuma ya gikundi kimwe guciumiria na kwiba kumugwata mbaru. Rari igita ria kuthiuruka na tukigagua baria bakwaria, na twakinya nandi turi antu ba Imenti twetikaniria giti kia mwekuru raundi iji kibui kunenkerwa Felicity Nkirote Biriri. Nwe tukwigua ki rutere rwa investment ndene ya county, na itete ngugi very clean, na inya record ciai ciikiri inya i national government, na nu umwe uria witite ngugi bwega mono. Batwi twi vijana itukwigua twi na uguni bunene, nontu bwa mbere ma manifesto iria yo ni kwariria mantu ja uria kethwa aki organize mantu ja culture. Manifesto ya Felicity ina mantu ja boy child na girl child, uria akethwa akibakuria na akibamenta. Na turiuga uju wakuruka kwi mantu jaria tubangite jaria tukwenda tuthithirie twi Imenti. Mbere ma itukwenda ndene forum ciao iria cia network, NGOs, aturetere NGOs aja ciukirie urimi bwa nguku, urimi bwa makandania, na anabiashara baria bagwitwa small, medium and micro enterprise. Tukwenda titwirwa mbeca cia women rep ciaikirwa aki. Mbeca iu cibati kinya kwithira citengi kigina fulani kiria giatethagia vijana. Nontu uti mwekuru na vijana. Kwethira inguku ikugurirwa kana itenti ikugurirwa, kinya vijana nibabati kwithira bakionaga. Bagita mukana, kibura bagita siasa cia ndumena na marumi, bakiuga ukeja kwithirwa kwi ntui nabu na muntu ubwiri ukinya kindu angi mwanya maja kithirikari iri ibaterie. Baria bagwita bakiaragia mantu a Nkirote beke nthi, nontu rekondi ciawe iri clean kunthe. Ati Kasifa, kethira ari Kasifa, arindi athekwa, kethira ari Kasifa, baria bakukararamika barindi baikirie na au bakaraga, na ibatige kwaka mwana uu ntaka. Nontu kiri onthe baria tukuthikirwa nau oome bakwaria mantu jamaingi ja kwaria nteto itibui, indi Biriri aragia mantu ja kugwatithania Amiru na ja kuukiria mwekuru. Na twina mma ati atonya gitine kiu, twe as ekuru tuka benefit kiri kigina gia ekuru. Nkiripotera Weru TV, mbita Muthuri Muriuki.